Хәыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Тҟәарчал иаланхо ауааԥсыра ргәабзиара агәаҭара иалагеит. Ақалақь аҿы аус руеит еиҭаҵуа амедицина-техникатә центр. Уаҵәы иазгәарҭоит амилициа аусзуҩцәа рымш. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Леонид Ӡаԥшьба дрыдиныҳәалеит амилициа Аҟәатәи ақалақьтә усбарҭа аусзуҩцәа. Гал араион аҿы аҵыхәтәантәи ашықәс аҩныҵҟала иалыршоуп имаҷымкәа аиҭакрақәа. Урҭ дырзааҭгылеит ажурналистцәа рзы апресс-конференциа мҩаԥызгаз араион ахада Ҭемыр Надараев. Иахьа Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аусԥҟақәа инапы рыҵаиҩит. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иаадырԥшыз агәымшәареи афырхаҵареи рзы 27-ҩык Аԥсны ахьчаҩцәа ахаҵаразы амедал ранашьоуп. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы ааҩык иҭахаз. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иаадырԥшыз афырхаҵареи ахамеигӡареи рзы 72-ҩык Аԥсны ахьчаҩцәа Леон иорден ранашьоуп. Урҭ рахьтә быжьҩык иҭахаз. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иаадырԥшыз агәымшәареи афырхаҵареи рзы 253-ҩык Аԥсны ахьчаҩцәа иранашьоуп агәымшәаразы амедал. Урҭ рахьтә 50-ҩык иҭахаз. Аимадара аусура хылаԥшра аҭаразы аҳәынҭқарратә маҵзура анапхгаҩыс дҟаҵоуп Беслан Ҳалуашь. Абри азы аусԥҟа инапы аҵаҩит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба. Аԥсны ателехәаԥшреи арадиодырраҭареи рырҿиара аус аҟны илагаламҭа азы Абаза ТВ аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Иури Кәытарба ихҵоуп Аԥсны акультура зҽаԥсазтәыз аусзуҩ ҳәа ахьӡ. Абри азы аусԥҟа инапы аҵаҩит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба. Уаҵәы Аԥсны иазгәарҭоит амилициа аусзуҩцәа рымш. Аԥсуа милициа аҭоурых акыр ибеиоуп. Иахьа аҩныҵҟатәи аусқәа Аҟәатәи ақалақьтә усбарҭа аусзуҩцәа рзанааҭтә ныҳәа рыдиныҳәалеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Леонид Ӡаԥшьба. Аныҳәа аҳаҭыр азы зҽалызкааз аусзуҩцәа чынла ишьҭыхны иранашьан аҳаҭыртә шәҟәқәа. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аҟәа ақалақь амилициа аусуцәа рнапы алакуп рзанааҭтә уалԥшьақәа рынагӡара. Дара рҿаԥхьа иқәгылоу адҵақәа рахьтә ихадоуп ацәгьоурақәа раԥырҟәҟәаара, ауаажәлар рҭынч ԥсҭазаара ахьчара. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Леонид Ӡаԥшьба амилициа аусуцәа дрыдныҳәало иаликааит Аҟәа аҳәынҭавтоинспекторцәа русура, уи азы иҭабуп ҳәагь реиҳәеит. Аминистр иазгәеиҭеит идҵала армаҵурақәа рҟынтә рхы ишақәиҭтәу аҩныҵҟатәи аусқәа рнапхгаҩы ихаҭыԥуаа Вальтер Быҭәбеи Виачеслав Ҟәырасқәеи. Алеишәазы аминистрра аусбарҭа аиҳабыс дҟаҵоуп Леван Кәарацхелиа. Аныҳәа аҳаҭыр азы аминистр идҵала зҽалзкааз амилициа аусуцәа чынла ишьҭыхын, иранашьан амедалқәеи аҳаҭыртә шәҟәқәеи. Аҳаҭыртә шәҟәқәа убасгьы иранашьан акыр шықәсқәа аҩныҵҟатәи аусқәа рҿы аус зухьаз амилициа аветеранцәа. Абыржәы ааигәа Леонид Иурович дааиаанӡа аӡәгьы игәы иалымсааит аминистрцәа иҟаз. Хәыҷӡак аус руан, аха русушьа хәыҷык ҽакала иҟан. Леонид Иури-иԥа аус иаргьы иуан, дыцәаӡом, шәаргьы шәируан. Амилициа аусуцәа рныҳәа рыдиныҳәалеит Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа. Аминистр ҿыц иаара иубоит иаразнак, ауаа ирныԥшит. Иахьа ҭынч уцәаратәы иҟалеит. Сгәы иаанагоит, ари иахьа ҳалагеит, аха иҵегь еиӷьхоит, есыҽны иаҳа-иаҳа аҳәынҭқарраҿы аҭагылазаашьа шәара ишәыбзоураны еиӷьхалоит ҳәа, убас шәулафахәгьы иацлалап ҳәа агәыӷра сымоуп. Иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп зегьы, уахи-ҽни аус ахьыжәуа, шәымтәа, шәымгыла, шәџьабаа бзабаан ишәԥыло Анцәа иҳәаат. Амилициа аусуцәа рзанааҭтә ныҳәа убасгьы ирыдиныҳәалеит Аҟәа ақалақьтә еизара аиҳабы Константин Ԥлиа. Аминистр аҩныҵҟатәи аусқәа Аҟәатәи ақалақьтә усбарҭа аусуцәа рҿаԥхьа иқәиргылеит адҵа ҿыцқәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Сҭампыл имҩаԥысыз апленартә еилатәараҿы Ҭырқәтәыла аԥсуа культуратә центрқәа рфедерациа ахантәаҩыс еизҿакны далхуп Ахмед Џьеилан Хапат. Абжьыҭира азин рыман Ҭырқәтәыла еиуеиԥшым аԥсуа культуратә центрқәа 13 рлахәылацәа рхыԥхьаӡара аҟнытә аделегатцәа мацара. Ахмед Џьеилан Хапат изы рыбжьы рҭиит зегьы 217-ҩык аделегатцәа. Иаԥҵоуп убасгьы 21-ҩык злахәу афедерациа ахеилак аилазаара ҿыц. Тҟәарчал иаланхо ауааԥсыра ргәабзиара агәаҭара иалагеит. Ақалақь аҿы аус руеит аҳақьымцәа, еиҭаҵуа амедицинатә техникатә центр абзоурала ауаа ргәабзиара ҭырҵаауеит. Адиспансеризациа шалагаз актәи амш атәы еиҭарҳәоит ҳкорреспондентцәа. Тҟәарчалтәи араионтә хәыҷтәырҭаҿы згәабзиара гәазҭар зҭаху ирзылырҩаауеит абас еиԥш иҟоу абӷьыц. Адиспансеризациа ахысуа ироуеит амедицинатә паспортқәа. Уа ианылоит адиагнози дызхысыз агәаҭарақәеи рҭоурых. Ари абӷьыц аҿы иарбоуп 34-к амедицинатә уснагӡатәқәа. Убарҭ иреиуоуп арыԥҳаи агәачымазара змоу ауаа рышьақәыргылара, алымҳа, ахәда, аԥынҵа, зыла зыхьуа уҳәа. Азҿлымҳара арҭоит акьыба чмазареи агәтәы адатә, аԥсыԥлагаҩагаратә хәҭақәа рчымазареи раарԥшра. Инеиԥынкыланы зегьы ашьа арҭароуп. Адиспансеризациа ауаа ргәабзиара аҭагылазаашьа еиуеиԥшым ачымазарақәа рыҿиареи раарԥшразы алшарақәа аԥнаҵоит. Аҳақьымцәа хкыс ирымоуп излауала ашәарҭара аԥыхра. Аҩыза абзиара аныҟарҵа, Тҟәарчал первыми ианыргәалашәа, зегьы ҳахысуеит. Флюорографиа так, медосмотрзгьы ҳҭахыми, ҳхазгьы ҳҭахыми. Тҟәарчал уажәы аус руеит ааҩык аҳақьымцәа, мышқәак рыла даауеит ахәыҷтәы ҳақьымгьы. Адиспансеризациа хацыркуп Тҟәарчалаала. Иаԥҵаз аҳақьымцәа ргәыԥ рус арманшәаларазы араион ахь идәықәҵан амаругақәа зықәгылоу амашьынала, техникала еиқәыршәоу еиҭаҵуа амедицинатә центр. Ҩымчыбжьарыла аҳақьымцәа аусура иалагоит Тҟәарчал араион ақыҭақәа рҿы. Агәаҭарақәа зегьы хәыда-ԥсадоуп, уи азы атәыла абиуџьет аҟынтәи аԥара азоужьуп. Заа ачымазарақәа раарԥшразы абаза аԥҵара ихымԥадатәиу акы акәны ирыԥхьаӡоит атәыла агәабзиарахьчара аминистрраҿы. Убри аан дасу игәалашәозароуп, игәабзиара инапы ишаку, ианаамҭоугьы дшацклаԥшыша. Амра Мҷыԥҳа, Сида Малиаԥҳа, Саид Аиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҵыхәтәантәи ашықәс аҩныҵҟа Гал араион аҿы имҩаԥысуа аиҭакрақәа ртәы ирылацәажәон Гал араион анапхгара алархәны Арсмир имҩаԥысыз апресс-конференциаҿы. Гал араион ахада Ҭемыр Надараиа иажәақәа рыла, шықәсык аҩныҵҟа иҟаҵоу рацәоуп, аха ԥхьаҟатәи агәҭакқәа еиҳагьы еиҳауп. Апресс-конференциа аҟынтәи ишәыдаагалоит Елана Лашәриаԥҳа ланҵамҭа. Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтә зкриминогентә ҭагылазаашьа зегь реиҳа ицәгьаз ҳәа иԥхьаӡаз Гал араион аҟны иахьа аҭагылазаашьа ҭашәынтәалоуп, анхацәа аҭынч бзазараз алшарақәа зегь рымоуп. Абри атәы иҳәеит апресс-конференциа аартуа Гал араион ахада Ҭемыр Надараиа. И мы вышли с ходатайством правительства издать постановление, в котором налоговым должникам будет закрыт переход через государственную границу с Грузией. Думаю, в ближайшее время такое решение будет принято, и в следующем году сделаем всё возможное, чтобы исправить ситуацию. Иара убасгьы Гал араион ахада иҳәеит, ииасуа ашықәс иалагӡаны иӡбаз азҵаарақәа шырацәоу, аха зегьы ирхадароу ҳәа иаликааит адгьыл ашәахтәқәа ииашаны рышьақәыргылара. Ҭемыр Надараиа иажәақәа рыла, уаанӡа ақьаадқәа рҿы иарбамыз адгьылқәа ашәҟәы иҭагалан. Ашықәс актәи азбжа иалагӡаны иалыршахеит ашәахтәқәа рынагӡаразы иарбаз аплан аиҳагьы аизгара. 34 миллиона, это собственный бюджет района Гальского. Но очень интересно, и остальные деньги, это больше 130 миллионов, это финансирование из Сухума. Но вот эти 34 миллиона, очень интересно, из чего они состоят. Половина этих денег состоят от подоходного налога из дотационной помощи. То есть Сухум нам присылает деньги, учителя, врачи платят подоходный налог, и он считается как бы собственным бюджетом. То есть если Сухум нам не присылал бы деньги, у нас и этого бы не было. То есть если говорить наш собственный реальный бюджет Гальского района, он составляет где-то 16-17 миллионов рублей, что не хватит на содержание районной больницы. Ажурналистцәа ирҭиуаз азҵаарақәа рацәан, урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан аҳәааҿ аҭагылазаашьа, арасахә аџьармыкьаҿ ашьақәгылашьа, иара убасгьы ақыҭанхамҩа аҭагылазаашьа уҳәа. Гал араион ахада иажәақәа рыла, арасахә аџьармыкьа ахаҭа ишьақәнаргылоит. Ҭемыр Надараиа иажәақәа рыла, иахьа араса 190 инадыркны 200 мааҭ рҟынӡа иаԥсоуп. А если взять динамику с прошлым годом, такие же цены на орех были в ноябре, и по времени, 200 рублей, и по времени, и 120 рублей. Фактически, то, что государство ввело, мы всем этим что хотим сказать? Вот государство то, что ввело 25 рублей плюс 2 рубля, это там сборы таможенные, оно, по большому счету, никакого влияния особого не оказало. Гал араион аҿы имҩаԥысуа адгьылқәа шәҟәы рҭагаларазы аусурақәа ракәзар, макьана урҭ рыбжеиҵароуп инагӡо, аха аамҭа кьаҿк иалагӡаны алҵшәа бзиақәа аарышьҭит ҳәа иҳәеит Ҭемур Надараиа. Уи иажәақәа рыла, ари аус анаҩсгьы иацҵахоит. Апресс-конференциа цон сааҭк еиҳаны. Гал араион ахада ирҭаз азҵаарақәа зегьы рҭакқәа ҟаиҵеит. Ҭемыр Надараиа иҳәеит, рнапы злаку аусуреи уи иаанашьҭуа алҵшәақәеи ртәы еснагь аиҭаҳәара дшазыхио. Елана Лашәриа, Беслан Џьынџьал, Саида Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Гал араион ахада Ҭемыр Надараиа ажурналистцәа рзы имҩаԥигаз апресс-конференциа инеиҵыху анҵамҭа шәахәаԥшырц шәылшоит уахатәи аинформациатә дырраҭарақәа рышьҭахь. Гал араион аҟны аҭагалара иалагеит ақыҭанхамҩатә усбарҭа иатәу 15 гектар иахьрыҵаркуа адгьылқәа рҿы иаадрыхыз аџьықәреи. Иааидкыланы иақәгәыӷуеит 45 тонна рҟынӡа аҽаҩра. Гал араион ақыҭанхамҩатә усбарҭа иаҵанакуа адгьылқәа 70 гектар ыҟоуп Реԥ ақыҭа. Иара абраҟа сынтәа аусбарҭа амчала еилаҵан 15 гектар аџьықәреи. Ишдыру еиԥш, аԥсуаа рзы итрадициатәу акультура аарыхра хатә ҷыдарақәа амоуп. Аҽаҩра бзиахарц азы аџьықәреи ианаамҭоу ирашәатәуп, арҵәыгақәа алагалатәуп. Уи анаҩсгьы иаҭахуп иманшәалоу амшқәа, ианаҭаху амра, ианаҭаху ақәа. Сынтәатәи ашықәс ҳреспубликаҿы иаарҩарахеит, аха ус шакәугьы, аџьықәреи аазрыхуа ишақәымгәыӷуаз ала аҽаҩра абеиа ҭаргалеит. Ақыҭанхамҩатә усбарҭаҿы излаҳарҳәаз ала, дара агәыӷра рымоуп 45 тонна рҟынӡа аџьықәреи роуп ҳәа. Ԥарала иуҳәозар, 600 000 инареиҳаны араион абиуџьет иаланагалоит. Аарҩара злаҟаз ала сынтәа иҟаз усгьы жәбон. Ҳара агектараҿ сынтәа 3, 3 ибжаки рҟынӡа ҳауп ҳәа агәаанагара ҳамоуп. Ҳажәлар аусура иаҿуп, аҿыхра иаҿуп. Иара сынтәа иахнаҳҵаз ахә хыхь хашәалахәы, агәаанагара ҳамоуп 600, 700 000 рҟынӡа ҳзыннажьып ҳәа. Амхқәа рҭагалара иадыԥхьало 12-ҩык аҭыԥантәи ауааԥсыра ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны, гектарк аџьықәреи аҭагаларазы 5000 мааҭ рзыршәоит. Аџьықәреи аусбарҭа иатәу 120 тонна рҟынӡа зкуа аца иҭарыԥсоит. Араион ақыҭанхамҩатә усбарҭаҿы излаҳарҳәаз ала, иааиуа ашықәсазы дара ирыҵаркуа адгьылқәа зегьы ирықәаарыхра ргәы иҭоуп. Иара убасгьы атәыла анапхгара рахь ажәалагала ҟарҵоит Гал араион аҿы арахә ааӡарҭатә ферма аԥҵаразы. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. 62-ҩык афгантәи аибашьра иалахәыз аԥсуа ветеранцәа иахьа иранашьан амедалқәа. Афганистан архәҭақәа ралгара 25 шықәса ахыҵра инамадан иаԥҵан амедал ҷыда. Иахьа Краснодартәи атәыла ҿыц Афганистантәи аветеранцәа рассоциациа аиҳабы Александр Ватрениук, иара убас Аԥсны иҟоу Афганистан аветеранцәа рхеилак аиҳабы Владимир Аршба аветеранцәа рнапаҟны иддыркит аҳамҭақәа. Гәалашәарақәа рацәаӡаны инхоит, еиҳарак ҳаԥсуа ҷкәынцәа, Аԥсынтәылантәи иҳацыз аҷкәынцәа иҭахаз ртәы убри еиҳарак иаҳгәалашәоит, Хагба Џьумбер ҳәа аҷкәын иҭахаз доуп, убыс Аҭарба иҭахаз доуп, ирацәаҩуп аҷкәынцәа иҭахаз, зыбжа змамкәа инхаз, убарҭ роуп еиҳарак гәаларшәаӡа инхо. Егьи аҩныҟа иаҳҭахын, ҳхынҳәны ҳаԥсы ҭаны ҳхынҳәыр, убри апроцесс зегьы угәалашәоит, ахҭысқәа зегьы угәалашәоит. Урыстәылантәи иаауеит аҷкәынцәа иҳавагылоз, иҳацхраауаз, ҵыԥхгьы аҟан есышықәса иаауеит, ар ралгара аноу, асовет мчраан ианалыргаз убри есышықәса иазгәаҳҭоит. Убри ауп еиҳарак изызку абарҭ ҳаиқәшәара. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр апресс-маҵзура изланацҳауа ала, ноиабр 7 ашьыжь асааҭ 11 рзеиԥш Гәдоуҭа араион Лыхны ақыҭан инхо Леонид Гәымба абылтәы ақәҭәан амца ацреиҵеит Гәдоуҭа араионтә хәышәтәырҭа аҿаԥхьа игылаз ацхыраара лассы амашьына. Уи иахҟьаны амашьына блит, аԥхасҭа аиуит иара убас ахәышәтәырҭа ахыбра ахаҿра. Гәымба ианиазҵаа излеиҳәаз ала, автомашьына ааирхәеит атәыла агәабзиарахьчара аминистрра, аха уаанӡа излеицәажәахьаз ахәԥса изырымшәеит. Гәымба хәымш ҳәа даанкылоуп, Гәдоуҭа аҩныҵҟатәи аусқәа араионтә ҟәша аусҭҵааратә гәыԥ аҭҵааратә гәаҭарақәа мҩаԥнагоит. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа! Ҳазҭалаз амчыбжь азы Аԥсны иахьаҵанакуа аҳауа аҭагылазаашьа зҭышәынтәалахо. Избан акәзар, аҩадамра аҭашәарантәи иааиуа аҳауа қәыӷәӷәара лаҟәы иаҳзаанагоит амш цәгьақәа. Ақәыршҩы леилоит адыд мацәыс ацны, ашьхарахь асы леиуеит. Аҳауа ԥхара аҽаԥсахуеит, ҽынла 12 градус рҟынӡа инаӡоит. Аԥшаласра изадуп 5-8 метр. Уаҵәы амш аҭагылазаашьа анаранаҭоит ихьшәашәоу аҩадамра аҭашәарантәи иааиуа аҳауа. Уи иахҟьаны амш шәшьуеит, аамҭала ақәа леиуеит, анаҩс еилгоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну, Аибӷа уахынла градус, ҽынла 9 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Ԥсҳәы уахынла градус, ҽынла 8 градус ыҟоуп. Лаҭа уахынла градус, ҽынла 9 градуск рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа леиуеит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, Гал иахьаҵанакуа уахынла 6 градус, ҽынла 14 градус рҟынӡа инаӡоит. Тҟәарчал уахынла 3 градус, ҽынла 11 градус ыҟоуп. Очамчыра уахынла 6 градус, ҽынла 14 градус рҟынӡа инаӡоит, Гәылрыԥшь уахынла 6 градус, ҽынла 15 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны амраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 7 градус, ҽынла 15 градус рҟынӡа инаӡоит, Пицунда уахынла 6 градус, ҽынла 14 градус рҟынӡа, Гәдоуҭа уахынла 7 градус, ҽынла 15 градус рҟынӡа ақәа леиуеит, Афон Ҿыц иахьаҵанакуа уахынла 8 градус, ҽынла 16 градус ыҟоуп, ақәа леиуеит. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауаԥхара уахынла 7 градус, ҽынла 15 градус рҟынӡа, амшын аӡы аҟәандара 18 градус ыҟоуп. Абри ауп иахьазы, ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит, сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, ҩаԥхьа ҳаиқәшәараҟынӡа. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.